Время. Биир көз Бу эмиэ бочка иһигэр курдук буолан хаалла. Раз, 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 раз. Среднее время. Раз, раз, я. Үтүө күнүнэн быһа эфирбытыгар холбоспут Чурапчы улууһун олохтоохторо ытыктабыллаах ветераннарбыт, ыччаттарбыт. Бүгүн дойду үрдүнэн сэрии кыргыс хонуутугар аҕа дойдуларын көмүскээбит дохсун буойуттарбытын, эйэлээх олох туругурарын туһугар бэйэлэрин олохторун толук уурбут хорсун саллааттарбытын, ытыктабыллаах ветераннарбытын, албан ааттаах Кыайыы 75 сылынан чиэстиир үөрүүлээх быһа эфирбытын саҕалыыбыт. Эдэрдиин эмэннин Кыайыы күнүн төһөлөөх кэтэспиппит буолуой? Тулхадыйбат тулуур, модун санаа, фронт туһугар туруулаһыы төһөлөөх наада этэй? Кыайыы знамята кытыаста кыыспыта. Буойуттар эргиллибиттэрэ. Үрүҥ тунах ыһыах ыһыллыбыта, кымыстаах чороон күөрэйбитэ, сэргэлээх түһүлгэ туоната дьолунан туолбута. Күндү биир дойдулаахтарбыт, биһиги бары бэккэ диэн билэбит, бүгүн эһиги оттон дьиэҕитигэр олоробут. Ол бу курдук дьэ күн устата бырааһынньыктааҕы быһа эфирбитигэр кыттыыны ылыахтара улуус, нэһилиэк дьаһалтатын салалталара, ытыктабыллаах ветераннарбыт, ыччаттарбыт. Быһа эфир Инстаграмҥа Чурапчы улууһун, Чурапчы нэһилиэгин, Айылгы норуот айымньытын дьиэтин, Айыллаан культура киинин, Саҥа олох редакционнай издательскай холбоһук официальнай аккауннарынан нөҥүө ыытыллар. Онон дьэ, баһаалыста биһигини көрөр буоллаххытына, дьиэҕитигэр баар ытык саастаах, аҕа саастаах дьоммутугар Инстаграмы холбоон быһа эфиры көрдөрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон дьэ, бу бүгүҥҥү үөрүүлээх Улуу Кыайыы 75 сылынан тохсус маай быһа эфира айылгы норуот айымньытын дьиэтин сыанатыттан бу оҥоһуллубут кыракый студияттан ыытыллар. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олороллор Чурапчы улууһун баһылыга Андрей Тимофеевич Ноговицын уонна Чурапчы улууһун депутаттарын Сэбиэтин председателэ Афанасий Афанасьевич Захаров уонна буоларын курдук Чурапчы улууһугар бу тохсус маайы бэлиэтээн биһиги сүрүн доклады оҥороргор көрдөһөбүт Чурапчы улууһун дьаһалтатын баһылыгар Андрей Тимофеевич Ноговицынтан. Убастабыллаах Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, ытыктабыллаах ветераннар, сэрии кыттыылаахтара, тыыл ветераннара, сэрии сылларын оҕолоро, хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара, эһигини барыгытын Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник Чурапчы улууһун администрациятын уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Аҕа дойду иккис сэриитэ саамай элбэх киһи кыттыылаах, үгүс сэрии сэптээх, элбэх хаан тохтуулаах сэриинэн аан дойдуга киһи аймах историятыгар биллэр. Бу сэриигэ биһиги улууспутуттан барыта 2170 киһи ыҥырыллыбыта, кинилэртэн 975 киһи сэрии толоонугар өлбүтэ, 115 буойун сураҕа суох сүппүтэ, онон дойдуларыгар 1195 киһи тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. Бу кэмҥэ улууспут дьонтон биир колхоһун балык булдугар диэн күүс өттүнэн хоту көһөрбүттэрэ, онон Чурапчы улууһугар киһитин ахсаана икки төгүл аҕыйаабыта. 1904 сыллаахха 16 949 киһи баар эбит буоллаҕына, 1945 сыллаахха 8800 эрэ киһи буолбута. Бастакы дьону хомуйууга 1941 сыллаахха от ыйын 30 күнүгэр 13 киһи бары комсомол чилиэттэрэ барбыттара. Бу сыл Чурапчыттан уопсайа 666 киһи сэриигэ атаарыллыбыттара. Саамай элбэх киһилээх маассабай ыҥырыы 1942 сыллаахха 530 киһи Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыта. Хеттон икки биир дойдулаахтарбыт офицер званиелаах уоттаах сэриигэ кыргыспыттара. Ол курдук Попов Алексей Иннокентьевич Алаҕар, Карсанаев Никита Терентьевич Арыылаах, Соловьев Петр Михайлович Аччаҕар, Кривошапкин Иван Христофорович Болтоҥо, Парфенов Петр Васильевич Кытаанах, Ефремов Петр Дмитриевич Одьулун уонна да атыттар. 38 киһи Берлин куораты ылсыбыттара. Хадаар Уорҕатыттан төрүттээх Иван Николаевич Диодоров Москваҕа Кыайыы парадыгар кыттыыны ылбыта. Чурапчы чулуу эрбэртэрэ хорсуннарын иһин 130 киһи бойобуой орденнарынан, 165 киһи бойобуой мэтээллэринэн наҕараадаламмыттара. Сэрии сүрүн техникаларынан артиллерия, танка, зенитка, самолет, «Катюша» буолбуттара. Маннык далааһыннаах сэриигэ саха буойуннарын атын омук дьонуттан итэҕэһэ суох сэриилэспиттэрэ. Биһиги оройуоммут сэрииһиттэрэ ааттарын-суолларын түһэн биэрбэтэхтэрэ, ол курдук авиацияҕа сулууспалаабыттара Аммосов Семен Егорович Мэлдьэхситтэн, Ядрихинскай Дмитрий Лазаревич Хатылыттан, Эверстов Иван Семенович Хоптоҕоттон, Захарова Вера Кирилловна Кытаанахтан. Танкаҕа сэриилэспиттэрэ танка командира лейтенант Попов Василий Пахомович Мырылаттан, лейтенант Спиридонов Петр Егорович, Иванов Михаил Дмитриевич уонна да атыттар. Катюша расчетугар сэриигэ киирсибиттэрэ БМ 16 Катюша расчетун командира Парфенов Петр Васильевич Катановтан, Диодоров Василий Павлович Хайахсыттан. Артиллерияны сэрии таҥарта диэн ааттаабыттара. Биһиги чурапчылар геройбут саха чулуу уола аатырбыт артиллерист Гаврил Дмитриевич Протодьяконынан биһиги киэн туттабыт. Киниттэн атын артиллерияҕа биһи улуустан сулууспалаабыттара лейтенант Дьяконов Николай Михайлович, Соловьев Николай Савич Хатылы, Сивцев Иннокентий Михайлович Мугудай, Васильев Дмитрий Гаврильевич уонна да атыттар. Чурапчыттан хас да киһи моряк быһыытынан сэриигэ кыттыбыттара, бастакы маассабай хомуурга түбэһэн барбыт дьоммут үксүлэрэ кавалерияҕа аттаах сэриигэ кыттыбыттара. Биир саамай кутталлаах, мүччүргэннээх түгэннэргэ эҥэрдэһэн сэриигэ киирсэр идэнэн сапер идэтэ буолар. Саперынан сулууспалаабыттара биһи улуустан биэс бойобуой орденнаах Семен Дмитриевич Филигонтов, Хадар, Хадар, үс бойобуой орден кавалера Попов Гаврил Иванович, Кыһыл Сулус орденнаах Григорьев Прокопий Степанович, Марков Илья Петрович. Бэргэн ытааччылар, снайпердар өстөөххө биир саамай суостаах, кутталлаах идэлээх сэрииһиттэринэн биллэллэр. Биһиги оройуоммутуттан Европа снайпердара буолбут дьон элбэхтэр. Олортон Новгородов Афанасий Григорьевич Катанах, Федоров Георгий Константиновиһы Болтоҕо нэһилиэктэрин ааттаталыахха сөп. Биһиги киэн тутта бүгүн ааттыыбыт биэс боевой орденнаах Филимонтов Семен Дмитриевиһи Хадартан, үстүү боевой орденнаах Марков Илья Иванович Мэлдьэхси, Марков Илья Петрович Хайахсыт, Попов Гаврил Иванович, иккили боевой орденнаах Кривошапкин Роман Христофоровиһы Болтоҥо, Ноговицын Тимофей Степанович Мугудай, Федоров Георгий Константинович Болтоҥо, Сергеев Савелий Дмитриевич Новгородов Сидор Дмитриевич Катанах, Пермяков Василий Иннокентьевич Сивцев, Иннокентьевич Сивцев Павел Иванович Сылан, Кузьмин Семен Афанасьевич Хатылы, Брыскаев Дмитрий Титович Мырыла. Саха Марисевинан аатырбыт Макаров Степан Кузьмич саха Сылан, Сылан нэһилиэгиттэн төрүттээх 95 гвардейскай стрелковай полкаҕа сэриилэһэ сылдьан бааһырбыта, онтон Курскай тоҕой сэриитигэр кыттыбыта. 1944 сыллаахха ыараханнык бааһыран эвака госпитальга киирэн икки атаҕын быстарбыта. Сэриин бэлиитэ буолан 44 сыллаахха дойдутугар кэлбитэ. Икки мас баттыгынан сылдьан учууталлаабыта, ол курдук университеты кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитэ, Саха СССР уонна РСФСР үтүөлээх учуутала учууталын аатын ылбыта. Чурапчы улууһун историятыгар Кыайыы диэн тыл суолтата олус улахан. Тыылга хаалбыт дьоммут-сэргэбит сүрүннээн кырдьаҕастар, дьахталлар уонна оҕолор бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээн, тыыннарын да толук ууран туран Кыайыыны уһансыбыттара. 1942 сыллаахха Чурапчы түөрдүн биир колхуоһун 5318 киһини хотор оройуоннарга күүс өттүнэн балык булдугар көһөрбүттэрэ. Онно хоргуйан, тоҥон ыалдьан икки тыһыынчаттан тахса киһибит өлбүтэ. Кинилэр бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээн, былааннарын толорон, Кыайыы туһугар оҥорбут сүдү дьыалаларыгар биһиги бүгүн сүгүрүйэбит. Улуу Кыайыы сырдык сарыала ыам ыйын 9 күнүгэр аан дойду үрдүнэн тэлэһийэ көтөн, Чурапчы сирэ-дойдута тиллэн кэлбитэ. Хотуттан аҥаардара эрэ да буоллар, дьоммут төннүбүттэрэ, сэрииттэн хорсун буойуттарбыт эргиллибиттэрэ, Чурапчыларын саҥаттан сайыннаран, эйэлээх олоҕу туппутунан барбыттара. Улуу Кыайыы көтөллөөх, улуу көлүөнэ дьоммут бүгүҥҥү сайдыылаах олохпут олугун дьоһуннук уурбуттарыгар махталбыт улахан. Кыайыы 75 сыла дойду үрдүнэн киэҥ хабааннаахтык бэлиэтэнэр. Улууспутугар күн бүгүн биир Дьокуускай куоракка олорор сэрии кыттыылааҕа Кастанаев Петр Терентьевич баар уонна бу кэнники көстүбүт бу хоту улуустарга уһуннук үлэлээбит Бахсыттан төрүттээх Петров Иван Андреевич эмиэ күн бүгүн Дьокуускай куоракка олорор. Маны таһынан алта сэрии кыттыылаахтарын огдооболоро 130 тыыл ветераннара, ол иһиттэн хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара 112 киһи, 445 сэрии сылларын оҕолоро, 41 бойобуой дьайыылар ветераннара олороллор. Быйылгы юбилейдаах сылга туһуламмыт араас дьаһаллар, бэлиэ тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук ыччаты патриотическай иитиигэ, улууспут историятын сырдатыыга, сэрии ветераннарын үйэтитиигэ, юбилейдаах сэрииһиттэрбитигэр дьаһаллары ыытыы Гаврил Дмитриевич Протодьяконов 110 сааһа, Вера Кирилловна Сахарова, Гаврил Дмитриевич Ефимов, Дмитрий Данилович Красильников 100 саастара. Маны таһынан үс улахан документальнай киинэлэр оҥоһулла сылдьаллар. Артиллерист Гаврил Дмитриевич Протодьяконовка анаммыт, ону таһынан хоту көһөрүллүүлэргэ анаммыт «Непроходящая скорбь народа» диэн киинэ уонна Иван Михайлович Павлов айымньыларыгар олоҕуран Чурапчылар сэриигэ кыттыыларын туһунан улахан документальнай киинэлэр уһулла сылдьаллар. Иван Михайлович Павлов аатын сүгэр иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа Иван Михайлович Павлов аналлаах бюст туруоруллуоҕа. Нэһилиэктэргэ пааматынньыктары саҥардыыга, сквердэри оҥорууга элбэх үлэ ыытылынна. Бу үлэлэри толорорго элбэх үп-харчы ирдэнэринэн улууска Кыайыы фондата үлэлиир. Фонда Кыайыы ытык суолтатыгар сүгүрүйүүгэ чулуу дьоммут, хорсун буойуттарбыт, хоту көһөрүллүү кыттыылаахтарын ааттарын үйэтитиигэ туһуланарын таба өйдөөн улууспут дьоно-сэргэтэ төһө да ыарахан кэмнэр турдаллар, күүс-көмө, өйөбүл буолан биир санаанан көмөлөспүккүтүгэр түгэнинэн туһанан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эһиги аҕа көлүөнэ дьон үлэни-хамнаһы өрө тутан өр сылларга мунньуммут олох араас муударастарын эккитиэр-хааннатыар иҥэрэн, саҥаҕа, кэрэҕэ тардыһан бүгүҥҥү көлүөнэ дьоҥҥо тиэрдэр үтүө үгэскитин астына бэлиэтиибит уонна киэн туттабыт. Кэлэр көлүөнэ ыччат Кыайыы күнүн саамай үөрүүлээх, күүтүүлээх, сырдык бырааһынньык быһыытынан өрүү махтана, сүгүрүйэ бэлиэтиэ. Сүгүрүйэбит ытык дьоммутугар, эһэлэрбитигэр, аҕаларбытыгар, бары чугас дьоммутугар, кинилэр уоттаах сириттэн эргиллэн кэлэн, эйэлээх олоҕу уһансан, кэнчээри ыччакка үтүө холобур буолбуттарыгар. Күндү ветераннар, бүгүн эһиги күҥҥүт, эһиги бырааһынньыккыт. Өссө төгүл бырааһынньыгынан эһигитини барыгытын эҕэрдэлиибин, баарыгын сүһүөххүтүгэр уйар, сүһүөххүт уйарын тухары сүүрэ-хаама сылдьан, кырдьары кыйдаан, ыарыыны ылыныман, өйгүт-санааҕыт саппаҕырбатын, доруобай, дьоллоох буолун. Баһыыбалар. Күндү доҕоттор, быһа эфирга Чурапчы улууһа айылгы норуот айымньытын дьиэтэ. Күн бүгүн ыам ыйын 9 күнүнэн бэйэтин эҕэрдэтин биир дойдулаахтарыгар Москва куораттан ыытта Российскай Федерация Федеральнай Мунньаҕар Федерация Сэбиэтин чилиэнэ биир дойдулаахпыт Егор Афанасьевич Борисов. Онон дьэ баһаалыста билигин видеонан эҕэрдэтин болҕойун. Күндү биир дойдулаахтарым, төрөөбүт улууһум дьоно-сэргэтэ, Бу күннэргэ биһиги төрөөбүт Улуу Россиябыт уонна атын государстволар фашистскай Германияны кыайыы 75 сыллаах сүҥкэннээх Улуу Кыайыытын бырааһынньыгын бэлиэтээн аһаран эрэллэр. Бу күннэргэ ордук чуолаан ыччаттарга туһаайан биһиги төрөөбүт улууспут Сахабыт сирин, Россиябыт, дойдубут историятын өссө дириҥэтэн, оччотооҕу кэмҥэ олоҕу уһансыбыт, олоҕу көмүскээбит, олоҕу оҥорбут дьоммутун-сэргэбитин ыччаттарбытыгар ааттарын-суолларын тириэрдэр эбээһинэстээхпит. Чурапчы историятыгар биһиги улууспутун Сахабыт сирин аатын ааттаппыт улуу буойуттар, улуу үлэһиттэр үлэлээн кэлэн ааспыттара. Ол туһунан бу күннэргэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, Биирдии нэһилиэккэ, биирдии тэрилтэҕэ, оскуолаҕа улахан дириҥ ис хоһоонноох үөрэтии барыахтаах. Мин улуу Москва куоракка үлэлии-хамсыы сылдьаммын үгүс сирдэргэ сырыттым. Ол курдук Новгород облаһыгар Старай Руссаҕа, Ржев куоракка, Мамаев кургааҥҥа, Волгоградка уонна да атын сирдэргэ онно барытыгар бу биһиги саха дьоно, биһиги Чурапчыбыт дьоно-сэргэтэ атын омуктары кытта тэҥҥэ сэриилэһэн Ийэ дойдуларын көмүскэспиттэрин туһунан элбэх кэпсээннэри, элбэх өйдөбүнньүктэри көрөн кэллим. Бу күннэргэ биһиги эһэлэрбит, аҕаларбыт, ийэлэрбит бэйэлэрин олохторун, төрөөбүт дойдуларын көҥүллэрин туһугар сэриигэ баран, тыылга үлэлээн биһиги дьолбутун оҥорбуттара. Төрөөбүт Чурапчы тулуһуттан 2 тыһыынчаттан тахха киһи сэрии толоонугар үлэһит толуу дьоннорбут эр дьон талыллан барбыттара. Онно эбиитин сыыһа дьаһаллар түмүктэриттэн сэрии ыар кэмнэригэр 41 Чурапчы колхуостара хоту көһөрүллэн тыһыынчанан киһи суорума солломмута. Чурапчы көһүүтүн историятын чөлүгэр түһэриигэ балайда кимээһиннээх, утарсыылаах үлэ-хамнас сорбутун үрдүнэн дьоммутугар кинилэр ааттарын тилиннэрэн, ыччаппытыгар аҕалан билиһиннэрбиппит. Онон бүгүн бу Кыайыы 45 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри туран, биһиги улууспут историятын өссө төгүл аҕа көлүөнэ дьонугар сүгүрүйэн тураммыт кэриэстээн бэлиэтээн ааһыахайын диэн этэбин. Уонна түмүкпэр биһиги улууспутуттан Саха сириттэн барытыттан 65 тыһыынча тахха киһи сэриигэ барбыт буоллаҕына, онтон 2200 тахха киһитэ бу Чурапчы улууһуттан баран тураллар. Онтон улахан аҥаардара сэрииттэн эргиллибэтэхтэрэ. Ону таһынан көһүүгэ баран эмиэ элбэх киһи тыына былдьаммыта. Бу маннык сүҥкэннээх, сүтүктээх улуу кыргыһыы толоонноруттан, үлэ фроннарыттан биһиги бүгүҥҥү ыччат элбэххэ үөрэнэбит. Чурапчы дьоно-сэргэтэ атын республика олохтоохторун курдук дойду, норуот тулуу охсуһуутугар кыахтаахтык киирсибиттэрэ. Төрөөбүт улууспар ыччаты, дьону-сэргэни ыҥырыам этэ. Бу 2020 сыл устата араас тэрээһиннэринэн өлбүт уонна сэриигэ кыттыыга кыттыбыт дьоммут ахсааннара сөп төһөнөрүн масталардуохайын диэн. Онон түмүгэр барыгытыгар дьолу-соргуну уонна олорон ааспыт историябытын, дьоммутун-сэргэбитин биһи тус утар олохторун анаабыт дьоннору ааттарын хаһан да умнумуохайын. Улуу Кыайыы бырааһынньыгынан бар дьонум. Ыам ыйын чалкай халлаанын анныгар ньиргийэн биир ырыа тыллары тарханна. Ол ырыа тыллара өй-сүрэх ылларан эргилэн кэлбэтэх саллааты аҕынна. Орой буоллун кыайыы күнэ, өспөт сүҥкэн кэриэс күнэ, айхал буоллун көҥүл күнэ, өлбүт герой тиллэр күнэ. Барбыта ол буойун алааһын аатыттан кэнчээри ыччатын саргытын харыстаан, сүппүтэ кыргыз хаан толоонун уҥуордаан, бу күнү түргэнник аҕалар баҕаттан, уҥуоҕун хаалбыта туорар сир буоругар, олоҕун соххонор бар дьон дьолугар, дойдугар тапталын танаҕына сандаарда, болуоссат аайытын аалай уотумайда. Махталлаах ыччаттар чочумча чуумпуран Абили сангар тэбэни таҥкатын, кыайыны, ээни уотуна уһааран эргиллэн кэллилэр өлбүттэр сэрииттэн. Быһа эфиргэ холбонон олорор күндү биир дойдулаахтарбыт, өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сылынан бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр Улуус депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Афанасий Афанасьевич Захаров. Убаастабыллаах Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, убаастабыллаах биһиги ветераннарбыт, Үлэ, тыыл ветераннара, сэрии сылын оҕолоро, көһөрүү кыттыылаахтара. Эһигитини улуус депутаттарын аатыттан улуу бырааһынньыгынан ыам айын 9 күнүнэн Кыайыы 75 сылынан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиэхэ Чурапчыларга кыайыы суолтата икки төгүл сүҥкэн. Ол курдук биһиги дьоммут сэрии хонуутугар хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Ону таһынан сэрии сылларыгар түрдэн биир колхоз хоту көһөрүүгэ тиийэн тугу барытын умнан туран фроҥҥа диэн үлэни-хамнаһы ыытан төһө да уустук буоллар фроҥҥа бэриллибит былааны толорон кэлбиттэрэ. Онон биһиги улууспут сэрии сылларыгар икки төгүл улахан охсууну ылбыта. Ол да буоллар икки төгүл дьаныырдаахтык сэрии кэнниттэн үлэлээн-хамсаан биһиги төрөөбүт улууспутун үүннэрэн-сайыннаран билигин биһиги улууспут республика биир бастыҥ улууһа диэн ааттанар. Биһиги дьоммут-сэргэбит ол ыар кэмнэргэ, уоттаах сэрии кэмнэригэр Бэйэлэрин олохторун толук ууран туран, бу биһиги бүгүҥҥү эйэлээх, дьоллоох халлааммытын турууласпыттара. Онон биһи билиҥҥи көлүөнэ дьон, чуолаан ыччаттар сиртэн халлааҥҥа диэри кинилэргэ махталбытын тириэрдэбит, сүгүрүйүүбүтүн биллэрэбит. Быйылгы ыам ыйын 9 күнэ, быйылгы Кыайыы 75 сыла арый уратытык ыытыллар. Ол да буоллар, хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии киһи сүрэҕэр, өйүгэр-санаатыгар олус истиҥник бу биһиги ветераннарбытыгар, ол улуу көлүөнэ дьоммутугар ытык, ытыктабыл бэлиэтин истиҥник сүгүрүйэн туран бэлиэтиибит. Биһи бүгүн ааттыахпытын баҕарабыт Юбилейдаах дьоммутун Гаврил Дмитриевич Протодьяконовы, быйыл кини 110 сааһа, Гаврил Дмитриевич Ефимов 100 сааһа, Вера Кирилловна Захарова 100 сааһа, ону таһынан Гаврил Дмитриевич Ефимовы ааттыахпытын сөп уонна өссө даҕаны бу элбэх ветераммытын ааттыахпытын сөп. Биһиги кинилэри ааттаан тураммыт, кинилэр оҥорбут албан ааттаах хорсун быһыылара, кинилэр оҥорбут биһиэхэ бэлэхтээбит кыайыылара хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа, хайаан даҕаны кэлэр ыччаттарга көлүөнэ көлүөнэ устун үрдүктүк ааттанан бара туруо. Өссө төгүл махтанабын, биһиги умнубаппыт Улуу Кыайыы суолтатын, Улуу Кыайыы туругурдун, Улуу Кыайыыга уруй, айхал! Күндү Чурапчы улууһун олохтоохторо, аан дойдуга турбут пандемиянан, оттон олохпут оҥкула күн бүгүн уларыйан турар. Ол гынан баран биһиги төһө даҕаны бу орто дойду ыарахаттар кэллэллэр, Улуу Кыайыы бырааһынньыга сүрэхпитигэр куруутун сырдык, сырдыгы, куруутун үөрүүнү аҕалар. Ол курдук оттон биһиги бу Чурапчыбыт улууһун олохтоохторугар Улуу Кыайыы 75 сылын бэлиэтиир дьаһалла чэрчилэринэн Айылгы Чурапча Инстаграм, Ютуб каналга биэриилэри бэлэмнээтибит. Ол курдук оттон 5 сыл анараа өттүгэр Чурапчыбыт улууһугар аан бастакынан ыытыллыбыт улуус общественноһын военизированнай парадын, ону сэргэ бу быйыл ыытыллыбыт Чурапчы улууһугар Айхаллан Чурапчы диэн улуустааҕы фестиваль гала-концергар киирбит нүөмэрдэри видео материалын барытын холбоон силбээн эһиэхэ эһиги болҕомтоҕутугар таһаардыбыт. Онон дьэ баһаалыста биһиги YouTube каналбытыгар киирэҥҥит, Айылгы Чурапча YouTube каналга киирэҥҥит бүгүн парады уонна уус-уран самодеятельность кэнсиэрин сэҥээрин диэммит ыҥырабыт. Онтон биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр, кэллилэр Чурапчы улууһун, Чурапчы нэһилиэгин дьонун-сэргэтин, чуолаан ветераннарын, сэрии сылларын оҕолорун, эҕэрдэлээри Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Владимир Дмитриевич Сивцев уонна Чурапчы улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ Евгений Викторович Попов. Онон дьэ баһаалыста билигин кинилэргэ тылы биэрэбит. Убаастабыллаах Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан итиитии истинник эҕэрдэлиибит. Бу сыл дойдубутугар өйдөбүнньүк уонна албан аат сыла, республикабытыгар патриотизм сыла, оттон биһиги нэһилиэккэ албан аат сылын ылан турабыт. Бу сыл тухары биһиги нэһилиэкпит, тэрилтэлэрбит, түөлбэлэрбит, ветераннарбыт элбэх дьаһалларга кыттан кэллигит. Биһиги быйыл улахан парад тэрийиэхтээтибит. Ол гынан баран бу ыарыынан бары билигин дьиэтигэр олоробут. Ол да буоллар биһиги сүрэхпитинэн, быарбытынан бары бииргэбит. Биһиги ис дууһабытыттан махтаныах тустаахпыт ветераннарбытыгар, көһөрүлүү кыттыылаахтарбытыгар уонна бу сэрии хонуутугар охтубут дьоммутугар. Биһиги кинилэри өйдүүр буоллахпытына, кинилэр өрүү тыыннаах буолуохтаахтар. Онон биһиги кинилэр тустарынан наар кэпсии, наар кинилэр өйдүү-саныы сылдьыахтаахпыт уонна кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдиэхтээхпит. Мин бүгүн махтал тылларбын тириэрдиэхпин баҕарабын Петр Терентьевич Карсанаевка, көһөрүллүү кыттыылаахтарыгар уонна билиҥҥи баар ветераннар, тыыл ветераннарыгар. Эһиги баар буолаҥҥыт биһиги бу күөх, күөх халлааннытыгар эйэлээх олоххо олоробут. Онон эһиэхэ өссө уһун олоҕу уонна чэгиэн доруобуйаны. Бүгүн биһиги үлэбит-хамнаспыт барыта эһиги үчүгэйдик олороргутугар. Уонна оттон биллэн турар бары, бары бу ыарыы кэнниттэн тахсаммыт үлэлээн-хамнаан Чурапчыбыт чэчирии хайдарыгар өссө үлэлиэхпит диэн эрэнэбин. Онон барыгытыгар күөх халлааны, иллээх, дьоллоох олоҕу. Үтүө күннэн күндү мааны биһиги ветераннарбыт, Чурапчыбыт нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ эһигини барыгытын бу 75 Кыайыы 75 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх бырааһынньыкпытынан барыгытын Чурапчы нэһилиэгин депутаттарын ааттарыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Бу Кыайыы, кырдьык даҕаны, сүрдээх ыарахан сыананан кэлбитэ биһиги норуокка. Биһиги бу Сэбиэскэй Союз фашизмы кыайар кыайыытыгар сүрдээх элбэх дьон-сэргэ бэйэтин олоҕун толук ууран кэлбитэ. Холобура диэн эттэххэ, Саха сириттэн 62 тыһыынчаттан таха киһи бу сэриигэ баран Хэрилэһэн, онтон ол барбыттартан 103 тыһыынчаттан тахха киһи кэлэн, төттөрү төннөн кэлэн, бу биһиги маннык хайдыылаах үчүгэй олоххо олорорбутугар бу кыайыыны аҕалбыттара. Бу кыайыыны көрсө кырдьык этиллибитин курдук тэрээһин бөҕөтө былааҥҥа киирэн, күн бүгүн оттон төһө даҕаны бу ыарыы кэлбитин аанньа онлайн даҕаны өттүтүнэн уопсай тэрээһиннэр барыта бара тураллар. Холобура диэн эттэххэ, бу күннэргэ биһиги туостарбыт бары ветераннарын кэрийэ сылдьаннар эҕэрдэлээн, туох баар үөрүүлээх түгэҥҥэ бу Кыайыы күнүн көрсүүгэ подароктарын тиксэрэн тураллар. Ол курдук республикаттан даҕаны, улуустан даҕаны үрдээх элбэх эмиэ биһиги ветераннарбытыгар подароктар, махтал тыллар кэлэ тураллар, тиийэ тураллар. Онтон бу кыайыыган кыайыынан барыгытын эҕэрдэлээн туран баҕарыам этэ ханнык даҕаны түгэҥҥэ бу сэрии сэрии диэн хатыламматын биһиги халлааммыт наар эйэлээх буоллун ветераннарбыт дьоммут-сэргэбит бары туруктаах доруобай буоллунар диэн эҕэрдэбин тириэрдэбин. Күндү доҕоттор, биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаатылар Чурапчы нэһилиэгин баһылыга Владимир Дмитриевич Сивцев уонна Чурапчы нэһилиэгин депутаттарын Советын председателэ Евгений Викторович Попов. Онтон дьэ биһиги бүгүн икки чаастан манна эмиэ быһа эфиргэ тахсыахпыт. Ол курдук буоллаҕына дьэ Чурапчыбыт улууһун ветераннарын кытта быһа холбонуохтаахпыт. Билигин бэйэтин музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдэр Айхаллан Чурапчы уус-уран самодеятельность фестивалын лауреата, Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура уонна спорт институтун плановай экономическай отделын начальнига Константин Шахурдин. Обгорелые пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропал. Это праздник сединой на висках. Это радость со слезами на глазах. Дети Победы, Дети Победы, Дети Победы. И ночи мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. И ночи битвы трудную вели, Этот день мы приближали, как могли. Это день победы порохом пропал. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Дети Победы, Дети Победы, Дети Победы. Постой, мама, возвратились мы не все, Степом мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, Этот день мы приближали, как могли. Это день победы порохом пропал. Это праздник весной на висках. Это радость со слезами на глазах. Дети Победы, Дети Победы, Дети Победы. Күндү бар дьоммут, бүгүн биһиги сэрии хонуутугар кыргыспыт хорсун буойуттарбыт ааттарыгар сүгүрүйэр күммүт. 284 стрелковай дивизия састаабыгар биир дойдулаахпыт, албан ааттаах артиллерист Гаврил Дмитриевич Протодьяконов Аҕа дойдутун көмүскэлигэр холобура суох хорсунун, булугас өйдөөҕүн, сэрии сэбин сатабыллаахтык туттуу холобурун көрдөрбүтэ. Аҕа дойду сэриитин биир килбиэннээх, хорсун-хоодуот буойун буойунун төрөөбүт түөлбэтиттэн быһа эфирбытыгар Алаҕар нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Ньургун Петрович Попов видео эҕэрдэтинэн холбоһор. Болҕойун! Көһөрүү, тыыл, үлэ ветераннара. Ытыктыыр бар дьонум. Эһигини Улуу Кыайыы 75 сылынан ис сүрэхпиттэн истинник эҕэрдэлиибин. Аҕа дойду Улуу сэриитэ хас саха ыалын барытын аймаабыта. Биһиги Алаҕарбыт дьонун-сэргэтин тумнубатаҕа. Алаҕар нэһилиэгиттэн үгүс ыччаттар, эр дьоннор сэриигэ барбыттара. Онтон кинигэҕэ киирбитинэн, 56 киһи дойдуларыгар төннүбэтэхтэрэ. Үлэ фронугар сүүрбэччэ киһи сылдьыбыта биллэр. Түөрт дьонтон тахса киһи төрөөбүт дойдуларыгар эргиллибиттэрэ. Алаҕар нэһилиэгиттэн Жданов, Ворошилов, Чаачылый холкуостара Кэбээйи оройуонугар көһөрүллүбүттэрэ. Барыта 465 киһи, 155 хаһаайыстыба күһүҥҥү силбиги аахсыбакка айаҥҥа туруммуттара. Бу көһөрүллүү биһиги нэһилиэкпитигэр улахан охсууну аҕалбыта. Ол курдук үс холкуостан 465 киһи көспүтүттэн 119 эрэ киһи ордон кэлбитэ. Алаҕар эр дьоно уоттаах сэриигэ бэйэлэрин кыахтарынан, сахалыы мындыр өйдөрүнэн, дойдуларыгар тапталлара күүстээҕинэн, холобур буолар дьоһун быһыылары оҥорбуттара. Өстөөх «Тигр» танкаларын ураты байыаннай тактикатынан самнаран, уодаһыннаах Сталинград кыргыһыытыттан Берлин Рейхстагар тиийэ кыайыы суолун тэлсибит биир дойдулаахпыт, артиллерист, геройдуу быһыыны оҥорбут Гаврил Дмитриевич Протодьяконов 110 сааһа. Украинаны, Белоруссияны, Польшаны, Чехословакияны босхолоһон, Рейхстагка тиийэ пулеметнай отделение командирынан сулууспалаабыт. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Василий Сергеевич Лыткин 100 сааһа. Сэрии уотун ортотунан ааспыт, дьоллоох олох иһин өстөөҕү утары турбут биир дойдулаахтарбытыгар сүгүрүйэбит, махтанабыт, өйдүүбүт. Кыайыы 75 сылыгар нэһилиэккэ 75 үтүө дьыала сыла биллэриллэн, үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Ол курдук, Кыайыы скверэ, Гаврил Дмитриевич Протодьяконов уулусса суола оҥоһуллара күүтүллэр. Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын үйэтитэр сыаллаах араас тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Ыраас халлааҥҥа эйэлээх олох туругурдун, дьаҥ-дьаһах тумуннун, этэҥҥэ буолуоҕуҥ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Улуу буойун аатыгар сүгүрүйэн Гаврил Протодьяконов сэриигэ бараары туойбут тойугун ааҕар Петр Решетников аатынан Чурапчытааҕы народнай театр режиссера Сарыал Сивцев. Айхал Мичил, аан ийэ дойдубутун арҕааттан ааҥнаан киирбит адьырҕа аймаҕа. Атыйахтаах уу курдук алдьатарга сорунна. Иитиллибит ийэ сирбитин икки атахтаах илиэһэй илдьи тэпсэргэ тэриннэ. Аан ийэ дойдум, алаһа дьиэм, аймах билэ дьонум, ыраах айанныырбар ытаһарара буолаайаҕыт. Төрүүлүк оҕолорум төлкөлөрүн туһугар, иитиллибит ийэ сирим иннигэр, норуоппар сырдык санаалаах, өстөөхпөр сытыы батастаах, кыргыс хааннаах аартыкка кыырайа көтөн эрдэҕим. Күнүм киирэр, күөрэгэйим ньимийэр, күөнэҕим тимирэр күннээх да буоллаҕына, Күн сирин көмүскэлигэр көмүллэ сыппыт да күндү. Дьэ, алыптаах тылгытынан алҕыы амалыйа хаалыҥ. Бар дьонум, ийэ буолуҥ. Сэрии сылларыгар уонна ол да кэнниттэн эйэлээх олоҕу тутууга сапердар төһөлөөх элбэх миинэни ииппиттэрин, ыраастаабыттарын ааҕан сиппэккин. Бу идэ сапердартан техническэй сатабылы эрэйэр. Кинилэр ортолоругар отделение командира биир дойдулаахпыт старшина Семен Дмитриевич Флегонтов саперунан сулууспалаабыта. Албан ааттаах сэрииһит сапер Семен Дмитриевич Флегонтов Аҕа дойду Улуу сэриитин биэс бойобуой уордьаннаах түмүктээбитэ. Өстөөх арҕаҕын Берлин куораты штурмаласпыта. Семен Дмитриевич дойдутуттан ыалдьыттыы бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэллэ Хадаар нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Гаврильевич Васильев. Онон дьэ, пожалуйста, Иван Гаврильевич бу албан ааттаах геройбут Семен Дмитриевич аатын үйэтитиигэ Хадаар нэһилиэгэр чуолаан туох үлэ ыытылларый уоннаттан уопсайынан Хадаар дьоно-сэргэтэ Улуу Кыайыы 75 сылын хайдах көрүстүлэр диэн боппуруоска дьэ, пожалуйста, кылгастык кэпсииргэр көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн убастыбылаах үлэ тыыл ветераннара, көһөрүллүү кыттыылаахтара, сэрии оҕолоро. Эһигини бастатан туран бу Улуу Кыайыы 75 сылынан элбэх буойуннаах, элбэх үлэһит, үтүө үлэһит дьоннордоох тыыл үлэ ветераннарын ааттарыттан Хадар нэһилиэгин дьонун сэргэтин ааттан ититик исинник эҕэрдэлиэхпин баарбын. Онтон бу Уйбаан Баана сеппитин курдук биһи биһи киэн биһи нэһилиэкпит биир киэн туттар буойуммут Семен Дмитриевич Флегонтов буолар. Кини бэйэтин хорсун быһыытын хорсун сэриигэ улуу сэриигэ бэйэтин хорсун быһыытын арҕаа фроҥҥа көтөрбүтэ. Ол курдук кини курутун кини отделениета курутун бастакы күөҥҥэ сылдьыбыта. Ол эбэтэр войскалар наступлениелары буоларыгар кини отделениета минени ыраастыыра. Онтон отступление буолар түгэннэригэр миинэ иитэрэ. Инньэ гынан сүрдээх элбэх хорсун быһыыны бу сэрии кэмигэр көрдөрөн биэс боевой орденынан наҕараадаламмыта. Кини сырдык аатын үйэтитэргэ үрдээх элбэх нэһилиэкпит таһымыгар, улууспут таһымыгар үрдээх элбэх үлэ-хамнас ыытыллар. Ол курдук оскуолабыт 100 сааһыгар Флегонтов памятнига бу ГУП үлэлээбит тэрилтэтин ГУП көмөтүнэн оскуола иннинтиэр памятник турбута. 2018 сыллаахха Легонтов Семен Дмитриевич 100 сааһын бэлиэтээбиппит. Онно республиканскай тэрээһиннэр чэрчилэринэн киирэн республика таһымыгар үрдээх элбэх дьаһаллар ыытыллыбыттара. Нэһилиэкпит ыһыаҕа Чурапчы киинигэр ыытыллыбыт параадка Хадан нэһилиэгин эр дьонун кыттыыта патриотическай оҕону ыччаты иитиигэ үрдээх элбэх республиканскай конкурстар. Быйыл биһиги нэһилиэк нэһилиэк бэйэбит тэрээһиммитинэн бу Тускул норуот айымньытын дьиэтин тэрээһининэн онлайн күрэхтэр биһиги дьиэ кэргэммит кыайыыны уһансыыта диэн альбом оҥоруубута уруһуй кэрэни кэрэхсээ диэн уруһуй конкурса үрдэ улахан үчүгэй тэрээһиннээх ыытылынна. Сөп. Дьэрэ доҕоттор, халыҥ хадаар нэһилиэгин олохтоохторугар бу Семен Дмитриевич биир дойдулаахтарыгар биһиги убаастабыллаах ветераннар, ветераннарга, тыыл ветераннарыгар, үлэ ветераннарыгар эмиэ Улуу Кыайыы 75 сылынан бэйэбит эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Мария. Күндү бар дьоммут, биһиги бүгүн киэн тутта ааттыыбыт буойун артиллерист Гаврил Протодьяконовы, биэс бойобуой уордьаннаах Семен Флегонтовы, истребительнай ротаҕа снайперынан сылдьыбыт Егор Доҕордуурабы, Иван Михайлович Павловы, Гаврил Дмитриевич Ефимовы, уон онтон да атын геройдарбыт, ветераннарбыт ааттарын үрдүктүк тутабыт, чиэстиибит. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, үтүөлээх учуутал Гаврил Дмитриевич Ефимов быйыл үбүлүөйдээх 100 сыла. Гаврил Ефимов нуучча норуотун матыыбыгар көрсүһүү хоһоонугар, саха норуотугар буойун саллаат гимнин кэриэтэ буолбут ырыаны толорор Одьулуун нэһилиэгиттэн уус-уран самодеятельность кыттыылааҕа Анатолий Аржаков, баяҥҥа доҕуһуоллуур Иннокентий Кондратьев. Сэрии отугар хас да сыл сылдьан, саллатар кэмнэри көрбүтэ. Суукатын сүгэн, соустун хааман, Дьиэтигэр бу төннөн испитэ. Артыктаабын айаҥҥа сылдьан, атаҕын бастара ыалдьара. Хаан-уруу дьонун, дьонун ахтара, күүһүгэр күүс күүдээх угара. Үөскээбит сирэ, олорбут дьиэтэ, иннигэр элэҥнэн көһүннэ. Сүрэҕэ күүскэ тилиргии тэптэ, сүр күүстээх ахтылҕан билиннэ. Сүрэҕэ күүскэ тилиргии тэптэ, сүр күүстээх ахтылҕан билиннэ. Тыыннаһан дьиэтигэр киирдэ, кырдьаҕас ийэтэ билбэтэ. Кэпсэнэ тугам, ким хайа этин, хантан буайамнан иһэҕин? Ой, ийэ диэтэ, эн олум этим, Ол-бу дьиэбэр эргиллэн кэллим, кыахамах сэрии уотуттан ордон, төрөөбүт аласпын дьэ буллум. Кыахамах сэрии уотуттан ордон, төрөөбүт аласпын дьэ буллум. Обун мин дьолбун, көмүс оҕобун, көрөр да күннээх эбиппин. Үрдүгэр түһэн, уолунуурата, үөрүттэн долгуйан ытатан. Олорбут диэтэ үөрүүнэн буолла, күлүмнэ сытырды күн көрдө. Пылын герой саллат туһунан, күнүнэ тапталын туһунан. Пылын герой саллат туһунан, күнүнэ тапталын туһунан. Буойун саллаат Гаврил Ефимов кырдьык даҕаны үйэлэргэ умнуллубат ырыаны биһиэхэ бэлэхтээтэ. Ол курдук дьэ биһиги эмиэ бу Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ хас биирдии сэрии толоонугар баран кыргыспыт саллааттары саллааттарынан киэн туттабыт. РСФСР уонна Саха СССР оскуолатын үтүөлээх учуутала Чурапчы улууһун бастакы бочуоттаах олохтооҕо, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Степан Кузьмич Макаров аатын киэн тутта ааттыыбыт. Кини хорсун холобуругар сүгүрүйэбит. 25 саастаах эдэркээн уол Таатта оройуонуттан үлэлии сылдьан сэрии толоонугар ыҥырыллан барбыта. Сэрии инбэлиитэ буолан 1944 сыллаахха дойдутугар эргиллибитэ. Олоххо ураты дьулуурун иһин кинини Саха Марисеева диэн ааттаабыттара. Быһа эфиргэ холбонон олорор күндү биир дойдулаахтарбытын эҕэрдэлиир Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчытааҕы гимназия директора Юрий Михайлович Слепцов. Төһө даҕаны дьыл-хонук ааста, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр фашизмы кыайыы биһиги өйбүтүттэн-санаабытыттан сүппэт. Сэтинньи 24 күнүгэр 2010 сыллаахха Саха Республикатын Ил Дарханын Егор Афанасьевич Борисов ыйааҕынан Чурапчытааҕы гимназияҕа РСФСР Саха АССР үтүөлээх учуутала, Чурапчы улууһун бастакы бочуоттаах олохтооҕо, буойун учуутал Степан Кузьмич Макаров аата иҥэриллибитэ. 1904 сыллаахха Степан Кузьмич төһө даҕаны ыарахан бааһырыыны ылла, төһө даҕаны атаҕа суох хааллар, икки атаҕа суох хааллар, дойдутун туһугар, кэлэр кэнчээри ыччат үүнэрин-сайдарын туһугар элбэх үтүөнү-өҥөнү, үлэни оҥорбута. Биһиги гимназиябытыгар кини сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах элбэх дьаһаллар ыытыллаллар. 2011 сылтан Степан Кузьмич Макаров аатынан туйгун выпускник үөрэнээччигэ премия олохтоммута. Быйыл тохсус үөрэнээччи премиялары ситиспитэ. 2012 сыллаахтан бүтүн республикатааҕы бастыҥ история, обществознание эр киһи учуутала Степан Кузьмич Макаров аатынан профессиональнай конкурс ыытыллар. Степан Кузьмич 100 сылын көрсө кини үлэлээбит, олорбут сирдэринэн поисковай үлэлэр үөрэнээччилэргэ чинчийэр үлэлэр, күрэхтэр ыытыллыбыттара. Степан Кузьмич Макаров олорон ааспыт олоҕо, үлэлээбит үлэтэ биһиэхэ куруук өлбөөдүйбэт өйдөбүл буолар. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө биир дойдулаахтарбытын, коллективым бары үөрэнээччилэрин ааттарыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. 1944 сыл алтынньы ыйыгар дьон олорор дьиэтин таһыгар сыарҕалаах ат кэлэн тохтообута. Чочумча буолаат, тоҥ сиргэ мас баттык тайаммыта. Оттон дьиэ иһигэр эдэр дьахтар тугу гыныан билиминэ биир сиргэ таалан олорбута. Утары сүүрэн тахсыаҕын доҕоро тэйэ сылдьар кэмигэр быыкаа кыысчаанын кыайан көмүскээбэтэҕэ. Тахсан түөһүгэр төбөтүн ууруоҕун киһи аҥара кэлбитин билэрэ. Чугас киһилэрэ этэҥҥэ эргиллэн кэлбит үөрүүтүн бэлиэтээри, алаадьылаах сэмэй остуол тардыллыбыта. Ол эрээри ким даҕаны чаанньык үрдүгэр түспэтэҕэ. Бары бу икки көрсүһэн туох дэһэллэрин кэтэһэн таалан турбуттара. Дьиэ аана хаахынан арыллаат, байыаннай таҥастаах киһи мас атаҕынан талырдаан киирбитэ. Бэрт эрэйинэн кэлэн ороҥҥо олорбута, сэгэрин сирэйин-хараҕын кэтэспитэ. Утары ороҥҥо хараҕыттан уу-хаар баспыт эдэркээн кэргэнэ олороро. Ити киэһэ кинилэр утары көрсөн олорон, өргө диэри саҥата суох ытаспыттара. Сэрииттэн мас атахха тирэнэн кэлбит киһи баара эрэ 27 аҕыстаах Степан Макаров этэ. Икки сыллааҕыта учууталлыы сылдьан, кэргэнин кытта кыра оҕотун хаалларан, бэбиэскэнэн сэриигэ аттаммыта. Онтон охсуһуу хонуутуттан икки атаҕын мэлитэн, дойдутун ити курдук булбута. Быһа эфиргэ холбонон олорор күндү биир дойдулаахтарбыт, өссө төгүл барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх ыам ыйын тоҕус күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Амма нэһилиэгэр Ылдьаа Ыллыга колхозка счетоводтуу сылдьан Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт гвардия младшай сержана Иван Михайлович Павлов албан аатын бүгүн ыам ыйын тоҕус күнүгэр киэн тутта ааттыыбыт. Хайыһар биригээдэтигэр сулууспалаабыт биир дойдулаахпыт Белгород куораты Кенигсбери ылыыга хорсуннук сэриилэспитэ. Иван Михайлович Павлов 1946 сыллаахха бэс ыйыгар дойдутугар эргиллиэҕиттэн пенсияҕа тахсыар диэри учууталлаабыта. Сэрии кыттыылаахтарын үйэтитиигэ биир сүҥкэн өҥөлөөх ытык киһибит буолар. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Иван Михайлович албан аатын сүгэр Чурапчы орто оскуолатын дириэктэрэ Михаил Владимирович Дьячковскай. Михаил Владимирович дьэ дорообо. Уонна кылгастык Иван Михайлович аатын үйэтитиигэ эһиги оскуолаҕыт туох хайдах үлэни ыытарын сырдатыаҥ дуо? Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо, биһиги ытык бэтэрээннэрбит, эһигини бука барыгытын Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчы орто оскуолатын үөрэнээччилэрин, педагогтарын коллективын аатыттан бу улуу бырааһынньык күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран Эйиэхэ бу эйэлээх олоҕу харыстыырга биһиги аҕа көлүөнэбит бу алдьархайы бэйэтин түөһүнэн, олоҕунан толук ууран туран хайдахтаах курдук үгүс сиэртибэнэн харыстаабытын, биһиэхэ хаалларбытын бары өйдөөн тураммыт, оҕолорбутугар ону тиэрдэргэ үлэни-хамнаһы ыытар. Биһиги Иван Михайлович Павлов аатын 2010 сыллаахха улуус мунньаҕын быһаарыытынан биһи оскуолабыт иҥэриллэн турар. Иван Михайлович аатын сүгүү бу улахан эппиэтинэс уонна улахан чиэс буолар. Ону биһиги үрдүктүк тутарга үлэлии-хамсыы сатыыбыт. Ол түмүктэринэн даҕаныттан кылгастык этэр буоллахха, биһиги бүгүн бу Чурапчы улууһугар уонна бу Илин Эҥэр улуустарга юнармия хамсааһынын военно-патриотическай иитии опорнай оскуолата буолан үлэлээн-хамсаан эрэбит. Биһиги улууспут баһылыгын Андрей Тимофеевич Ноговицын бу маннык биһиэхэ хорудах биэрэн, бу тэрээһини кытта биһиги Иван Михайлович Павлов аатынан кини бэйэтэ биһиэхэ биэрбит докумуоннарыгар олоҕурбут үлэлиир монографическай музей Албан музейа аһыллан үлэлиир. Манна биһиги биир дойдулаахпыт Ил Түмэн депутата Остапка майор Никитин Семен Иванович бу музейы халайан үлэлэтэр. Биһиги оскуолабытыгар үйэтитиигэ ыытыллар улуус, республика дьаһаллара ыытыллаллар. Ол иһиттэн биир улаханынан ааттыахха сөп Павловскай ааҕылары. Биһиэхэ быйыл алтыс бу Павловскай ааҕыылар буоллулар. Бу ааҕыылар хас сырыы аайы географиялара кэҥээн, кыттааччылара үксээн уонна самое главное, главное кинилэр оҕолор чинчийэр үлэҕэ бу бэйэлэрин эһэлэрин, аймахтарын, дьоннорун сэрии хонуутугар, фроҥҥа, тыылга үлэлээбит уонна сэриилэспит дьоннорун үйэтитэргэ үгүс докумуоннары хомуйаннар кинилэргэ кинилэргэ бу сурукка-бичиккэ киллэрэн элбэх материалы хомуйаннар бу конференцияларга кытталлар. Маны таһынан биһиги бу оҕолорго оскуола оҕолоругар ыытар военно-патриотическай иитиилэрбит хайысхалара киирэр военно-прикладной көрүҥнэргэ күрэхтэһиилэр, военнай тренировочнай сбордар. Бу икки сыллаахтан биһиги бүтүн Союзтааҕы юнармия салаатынан ыытыллар эдэр карбышевецтар түмсүүлэригэр киирэммит, ол хамсааһыны бу Илин Эҥэргэ тэрийэр опорнай оскуола буоламмыт үлэлээтибит. Билигин биһиги бу Карбышевскай хамсааһыҥҥа Илин Эҥэргэ аҕыс оскуоланы түмэммит, ону кытта Таатта, Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас оскуолаларын Карбышевскай хамсааһыннарын тэрийэммит бу билигин бу хайысханан эмиэ военно-патриотическай иитиигэ үлэни ыыталлар Ол биир холобурунан оттон буолла биһиги бу ааспыт 19 сыл күһүнүгэр Москва куоракка баар противоминнай международнай кииҥҥэ тиийэн биһиги оскуола 12 үөрэнээччитэ баран манна военный тренировочный сборга военный чааска олорон эрэ дьиннээхтик военнай хулууспаннык билэн-көрөн уонна бу противоминный центр аан дойду үрдүнэн бу терроризмы утары билигин буола турар локальнай сэриилэргэ барытыгар кытта сылдьар действующай боевой час буоларынан онно ордук бу суолталаах буолла. Манна биһиги Москва куорат анныгар буолбут кыргыһыылар миэстэлэринэн Нефедова диэн последний рубеж обороны Москвы сылдьан Подольскайга Подольскай курсаннар бу ааттарынан гимназия уонна кинилэр музейдарыгар сылдьан Москва киин куораппытыгар араас музейдарга Кыһыл болуоссакка биллибэт саллаат уҥуоҕар сылдьан ону таһынан биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Петрович Захаров көмөтүнэн Новгород уобалаһыгар Старая Руса оройуонугар Иимэн күөлгэ бараммыт онно биһиги бу 1904 сыллаах олунньуга биир дойдулаах биһиги биир дойдулаахтарбыт үгүс биир дойдулаахтарбыт бу кыргыһыыга өлбүттэрин үйэтитэ үйэтитиллэн туруоруллубут памятниктарга миэстэлэригэр бу северо-западнай музейга музейга тиийэммит манна биһиги нэһилиэктэрбититтэн бу кыргыһыыга өлбүт буойуттар алаастарыттан ийэ буордарын нэһилиэктэр баһылыктара бу нэһилиэк дьонун-сэргэтин кытта аймахтарын дьоннорун кытта хомуйан биэрбит ийэ буордарын уонна портреттарын идэммит манна. кинилэр көмүс уохтарыгар туттубут уонна бу портреттары Северо-Западнай музейга биһиги туттаран бэлэхтээн кэллибит. Итинтик курдук биһиги бу Иван Михайлович Павлов аатын сүгэр сүгэрбитинэн эрэ буолбакка уопсайынан бу оҕолору военно-патриотическай иитиигэ Иван Михайлович бэйэтэ баарына элбэхтэ үлэлээбит хайысхатын салгыы сылдьабыт. Бу Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах дьаһалларга биһиги Бүтүн Союзтааҕы «Уроки мужества» бу проегар киирэммит кыттаммыт үрдээх улахан биһирэбили ыллыбыт. Бу айас аҕыйах хонуктаата Иван Михайлович аатынан музейбыт Москва Поклоннай хайаҕа турар Кыайыы музейын, Музей Победы биһиэхэ бу сертификат биһиги музейбытын хайысхатын уонна кини материалын сыаналаан биһини бу бу музейы докумуоннаан регистрациялаах, паспордаах музей буоларбытыгар бу улахан эмиэ итэҕэл биэрдэ. Онон төһө даҕаны биһиги билигин бу дистанционнай удаленнай режимҥэ үлэлии-хамсыы олордорбут эмиэ бу Кыайыы 75 сылыгар үгүс араас үлэлэри ыытабыт. Манна оҕолор бу бэйэлэрин араас проектарын, ырыа, уруһуй, хаартыскалар бэйэлэрин биир бу аймахтарын, дьоннорун үйэтитэр дьаһаллары оҥороннор онно үгүс үлэни-хамнаһы эмиэ ыыта олоробут. Онон буга барыгытыгар бу Иван Михайлович сүрдээх элбэх биһиги биир дойдулаахтарбытын үйэтитэргэ үлэлээн хаалларбыт да бу нэһилиэстибэтин халхааммыт нэһилиэктэргэ бу билигин бу биһиги дьоннорбутугар анаммыт баамынньыктары көрүү-харайыы онтон даҕаны атын үгүс үйэтитиигэ ыытар үлэлэргэ эмиэ кыттан бары бу Улуу Кыайыыбыт дьоммутугар-сэргэбитигэр ордук үүнэр көлүөнэбитигэр оҕолорбутугар сүрэхтэринэн-быардарынан киирэн ордук сыаналаах, ордук бу күндү буоларын иитэргэ үлэлиэххэйин-хамсыаххайын. Михаил Владимировичка махтанабыт уонна күндү көрөөччүлэрбитин бэйэтин музыкальнай эҕэрдэтинэн эҕэрдэлиир. Биһиги фестивальбыт хас да төгүллээх лауреата Сардана Приходько. Песен еще не написанных сколько? Скажи, кукушка, В городе мне жить или на отвечаешь? Ответь! Хорошо с тобой, но плохо без тебя. Голову на плечи терпеливые под плеть, под плеть. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Бүгүн Кыайыы күнэ. Дойду үрдүнэн кырдьаҕас саллааттар албаннаах ааттарыгар сүгүрүйэр хас биирдиибит эйэлээх халлаан анныгар олорон махтанабыт. Күндү ветераннарбыт, эһиги албан ааккытыгар айхал этэбит, эһиги хорсун быһыыгытыгар уруй этэбит. Уруй буоллун Улуу Кыайыыга, айхал буоллун албан ааттаахтарга! Күндү көрөөччүлэр өссө биирдэ санатабыт бүгүн Айылгы норуот айымньытын дьиэтин студиятыттан икки чааска быһа эфиргэ тахсыахтара биһиги ытыктабыллаах ветераннарбыт. Манна эмиэ элбэх эҕэрдэлэр баар буолуохтара. Онон эфиры олох көтүппэккэҕит икки чааска холбоноорун уонна киэһэ сэттэ чаастан биһиги Чурапчыбыт улууһун ыччаттара эһиэхэ бэйэлэрин биэриилэрин бэлэхтиэхтэрэ. Онон дьэ өссө төгүл быһа эфирдэргэ көрсүөххэ дылы. Онтон дьэ билигин биһиги манна күндү Чурапчыбыт улууһун олохтоохторугар Чурапчы нэһилиэктэрин баһылыктарын эҕэрдэлэрин мустубут. Онон дьэ баһаалыста билигин сэҥээрин Чурапчы улууһун нэһилиэктэрин баһылыктара Улуу Кыайыы 75 сылынан бэйэлэрин эҕэрдэлэрин эһиэхэ тириэрдэллэр. Эфирга көрсүөххэ дылы. Убаастабыллаах үстүүктэр, убаастабыллаах биир дойдулаахтарым! Эһигини Улуу Кыайыы 75 сөргүтүөх күнүнэн Аралаах нэһилиэгин дьаһалтатын, олохтоохторун уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик Кыайыы күнэ дойдубут бары норуоттарын дьонугар биир саамай күндү уонна чугас бырааһынньыгынан буолар. Ааспыт историябытынан, инники эрэлбитинэн, киэн туттубутунан сыдьаайыллыбыт бэлиэ күн. Бу күн биһи Бу күн биһиги Герой Парадыйта көлүөнэлэрин сэриигэ кыайыыны уһансыбыт тыыл үлэһиттэрин Кыайыы көлүөнэтин кытары быстыбаттык ситимниир. 1941 сылларга Арылаан нэһилиэгиттэн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр үлэ фронугар уопсайа 71 киһи ыҥырыллыбыта. Олортон 37 киһи арҕаа фроҥҥа, 12 киһи илин фроннарга сылдьыбыттара. Үлэ фронугар 20 киһи ыҥырыллан, 22 киһи ыҥырыллан араас сирдэргэ үлэлээбиттэрэ. Нэһилиэктэр фроҥҥа барааччылары бастаан утаарылаахы мунньан, тутан туттан атаараллара, оттон кэлин атын оройуоннарга оттуу барааҕа, хоту көһөрүү будурҕаҕа холбоһон, сэриигэ барааччылары тэрээһиннээхтик атаарыы хомойуо суоҕа. Нэһилиэк сорох ыччаттарын үөрэнэ сылдьар сирдэриттэн, Чурапчыттан, Дьокуускайтан фроҥҥа ыыппыттарын туһунан сурах эрэ туһунан иһиллэрэ. Арылаах нэһилиэгиттэн биир дьиэ кэргэттэн ини-бии Герасим Степан Барашковтар, Михаил Пантелеймон Сопрун Барашковтар уонна аҕа уолаттарынаан Каженкиннар, Сиисэптэр, биэс ини-бии Филипп, Филипп, Серафим, Никита, Афанасий, Петр Хасанаевтар Ийэ дойдуларын көмүскүү аттаммыттара. Төһөлөөх ийэ, оҕо дойдуларыгар хаалан, эр дьоннорун атааран, харахтарын уутунан сууммуттара буолуо. Кинилэр бу эр дьоннор үлэлии сылдьыбыт үлэлэрин толорон, уһуннары-кыһыннары үлэлээбиттэрэ. Сэриигэ аттаммыттартан 71 киһиттэн 19 биир дойдулаахтарбыт эргиллибэтэхтэрэ, сураҕа суох сүппүттэрэ. Күн бүгүн Арылаах нэһилиэгиттэн төрүттээх тыыннаах хаала сылдьар Петр Терентьевич Карсынаев буолар. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө нэһилиэкпитигэр элбэх хабааннаах үлэлэр ыытыллаллар. Ол курдук баар пааматынньыктар чөлүгэр түһэриигэ үлэлэрин ыыттыбыт. Ону таһынан Саха сирин правительствотын ыыппыт граныгар кыттаммыт балтараа мөлүйүөн ыламмыт саҥа Кыайыы скверин оҥоруохтаахпыт. Ону таһынан оскуолабыт оҕолоро сүрдээх элбэх онлайн-конкурстарга уонна үлэлэргэ кытыннылар. Маны таһынан нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрин кылааттарын республиканскай даҕаны, нэһилиэк даҕаны оройуон фондатыгар киллэрдилэр. Тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, Петр Терентьевич Карсанаев Чурапчы улууһугар соҕотох хаалбыт дьиҥнээх буойун буолар. Бу биир дойдулаахпыт мэтириэтин авторскай үлэтин оҥорон түмүктээтэ. Бу күннэргэ норуот маастара Барашков Егор Иннокентьевич. Оннотон бу кэлээри турар тохсус маайга нэһилиэк дьоно сүрдээҕин үөрэн-көтөн көрсөөрү бэлэмнэнэллэр. Ыам ыйын тохсус күнэ, Кыайыы күнэ, Кыайыы күнэ. Ийэ дойду туһугар кыргыһан, төрөөбүт алаастарын туһугар олохторун биэрбит улуу эһэлэрбитигэр махтал! Толлон туран хаалбатах, куттанан тостубатах бар дьоммутун умнуохпут суоҕа. Бука барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан өрөгөйдөөх күнүнэн өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэ! Ураа, табаарыстар, ураа! Күндү биир дойдулаахтарым, ытыктабыллаах бука бары ветераннарбыт. Бүгүн биһи бэлиэтиибит Улуу Кыайыыбыт 75 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейин. Бу үөрүүлээх күнүнэн Бахсы нэһилиэгин дьаһалтатын, депутаттарын, дьонун, сэргэтин аатыттан эһигини бука барыгытын ититик истинник эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Кыайыы күнэ бу хара уулаах бырааһынньык. Үөрүттэн киэн туттууттан тахсар хара уута бу күн аһыыны, чугас дьону сүтэриини кытары буккуһар. Ордук бүгүн ол иэдээннээх сэрии кэмнэрэ биһигиттэн төһө да ыраатан тэйэн истэхтэрин аайы умнарбыт сатаммат. Советскай норуот, ол иһигэр биһиги биир дойдулаахтарбыт, Ийэ дойду иннигэр оҥорбут хорсун быһыыларын дойдубут историятыгар хас биирдии киһи дьылҕатыгар бас буолан хаалбыттара. Сэриигэ охтубут саллааттарга сүгүрүйэн туран, олохтон туораабыт ветераннарбытыгар кэриэстээн туран, бу билиҥҥи кэмҥэ олорор дьон биһиги өйдүүбүт. Кыайыы туһугар элбэх хаан тохтубутун. Тулуур, эр санаа, тыылга хаалбыт дьон күннэри-түүннэри үлэлэринэн бу кыайыыны Ахтан ааһабыт бу күҥҥэ сэрии алдьархайын өссө ситэрэн, Чурапчы колхозтарын күүс өттүнэн хоту көһөрүү иэдээнин, дьон-сэргэ аймалҕанын. Бүгүн олус хомолтолоох ветераннарбыт кэккэлэрэ аҕыйаан иһэрэ. Кинилэр хас биирдиилэрэ история кэрэһиттэрэ, норуот хорсун быһыытын, героизмын, дойдуга бэриниилээх буолуу тыыннаах туоһулара этилэр. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, аҕа көлүөнэ дьоммут үтүө холобурдарын тутуһаммыт, харыстыаҕын, сыаналыаҕын, 45 сыллаахха ситиһиллибит эйэни, көҥүлү, Ийэ дойдубут тутулун. Баҕарабын барыгытыгар ыраас, эйэлээх халлааны, үлэҕэ-хамнаска саҥа ситиһиилэри, дойдубут, улууспут, нэһилиэкпит сайда турарын туһугар иннибит диэки. Ытыктабыллаах төрөөбүт улууспут дьоно-сэргэтэ, Болтоҥо нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын дьонун-сэргэтин аатыттан Аҕа дойду Улуу сэриитин 75 сыллаах өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Болтоҥоттон барбыт буойун саллааттарбытын, хоту көһөрүллүүгэ барбыт холкуостаахтарбытын, тыылга үлэлээбит фронтовиктарбытын уонна Болтоҥоттон төрүттээх биллиилээх дьоннорбутун үйэтитэн памятник туруордубут. Бу памятникка барыта 591 киһи киирдэ, мантан 134-дэ буойун саллааттар, 16-та тыылга үлэлээбит фронтовиктар уонна 441 киһитэ бу хоту оройуоннарга күүс өттүнэн көһөрүллүүгэ барбыт холкуостаахтарбыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн үйэлээх өйдөбүнньүгү кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар туттаран, бу 75 сыллаах кыайыыны өрө көтөҕүллэн, дуоһуйан көрсөбүт. Ура, табаарыстар! Улуу кыайыынан! Уруй-айхал! Степан Афанасьевич Савин – участник Гражданской и Великой Отечественной войны. Воевал на Сталинградском, Восточном и Украинском фронтах. Поэт, баснописец и переводчик. Мы гордимся нашим отцом, дедушкой и прадедушкой. Картузов Алексей Дмитриевич аатын үйэтитии. 2005 сыллаахха кини олорбут уулуссатыгар Картузов Алексей Дмитриевич аата иҥэриллибитэ. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, олоххутугар ситиһиилэри, этэҥҥэ буолууну, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабын. Улуу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлиибин! Баҕарабын үлэҕитигэр-хамнаскытыгар үрдүк ситиһиини, доруобай буолун, ил олоҕу, сэрии буолбатын, хаан тохтубатын! Мин аҕам Соловьев Петр Иванович 1941 сыллаахха бастакы хомуурга барбыта. Уонна 1942 сыллаахха сэрии тулаанугар охтубута. Мин ийэбинээн Соловьева Марфа Кононовналыын Кэбээйи оройуонугар көһүүгэ баран кэлбиппит. Биһиги уонна бука барыгытыгар үчүгэй доруобуйаны, дьоллоох олоҕу оҥорор. Биһиги аҕабыт Итивинцев Роман Максимович 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. 1947 сыллаахха Япония сэриитин кэнниттэн дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Улуу Кыайыы 75 сылыгар уруй айхал! Биһиги убайбыт Дуранов Василий Петрович Чөөкө Баһылай 2018 сыллаахха Чөөкө Баһылай төрөөбүт дойдутун буор болтоҥотун буорун илдьэ Дуранова Мандалина Николаевна улахан кыыһа Наталья, сиэннэрэ Анна уонна Туйаара Ильмин күөлгэ сүгүрүйэ тиийбиттэрэ. Убайбыт аатын мемориалга ааҕан бары улаханнык долгуйбуппут, олус үөрбүппүт. Биэс сыллаахха дойдутугар кэлэн сэттэ оҕолонон биир сиэннэрдээх. Биһи аҕабытынан киэн туттабыт. Барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлиибин. Сэрии хаһан да буолбатын. Аҕам Чохов Василий Герасимович от ыйын 22 күнүгэр 1941 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан Сталинград арҕаа өттүгэр 54 стрелковай дивизияҕа сэриилэспитэ. Эһээбитин Өйдүүбүт. Кыайыы 75 сылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Уһуннук олорорго күүстээх санаа, дьулуур, үтүө быһыы саҕа суох. Бары бар дьонум бары кэлбит үөрүүнү этэҥҥэ аһарын, бары доруобай буолун, дьоллоох буолун диэн алгыыбын. Саха хорсун саллаатын уһансыбыт кыайыытын үйэтиппит аттарын санаан кэлиэх эмиэ бүгүн бүгүн сандаарар күлүмүрүдүр бүтүн дойдубут үрдүнэн ыамыйын тохсус күнэ Убаастабыллаах Чурапчы оройуонун Болугур нэһилиэгин ытыктабыллаах сэрии тыыл ветераннара, көһөрүллүү кыттыылаахтара бар дьоммут сэргэбит. Барыгытын Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан Болугур нэһилиэгин муниципальнай тэриллии дьаһалтатын депутаттарын, кырдьаҕастар советтарын, Мындаҕайы сэлиэнньэтин бары олохтоохторун аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэлиибит. Биһиги нэһилиэктэн бу ытык сиртэн ол аата сүүрбэһис километртан мин мантан сэриигэ барбытым диэн памятник үйэтитии чэрчитинэн оҥоһуллубут сириттэн Мындаҕаайы биэс колхуоһуттан үс ыҥырыынан 26 буойун солдаттарбыт ыҥырыллан барбыттара. Бу мемориальнай дуоскаҕа кинилэр ааттара-суоллара суруллан тураллар. Уоттаах сэрииттэн 48 буойун солдат төрөөбүт сиригэр-уотугар этэҥҥэ эргиллэн кэлбиттэрэ. Онтон биирдэстэрэ буолар Павлов Иван Михайлович. Кини Улуу Кыайыы үөрүүлээх күнүгэр кыра кэминэн тиийбэтэр, тиийбэтэ олус хомолтолоох. Кыайыыны уһансыбыт, Кыайыы иһиниттэн сэрии уордаах хонуутугар хаалбыт буойуттарбытын үйэ-саас тухары умнубакка кинилэр ааттарын үйэтитэ көрүөхпүт, истиэхпит. Эйэлээх олох 75 сыл устата олоробуппут биһиги биир дойдулаахтарбытын сэрии тыыл ветераннэрин маннык девиһинэн ахтабыт: ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Улуу Кыайыы күнүнэн бука барыгытын эҕэрдэлиибит! Куруутун маннык эйэлээх олох буоллун, доруобай чэгиэн буоллун, үлэҕэ, үөрэххэ үрдүк ситиһиини ситиһиилэри аҕалыаҕын, үгүс үөрүүлээх түгэннэри бэлэхтэйиэҕин. Үтүө күнүнэн Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, сэрии үлэ бэтэрээннэрэ, сэрии сылларын оҕолорун аатын ыстаатуһун ылбыт бары биир дойдулаахтарым эһигини Аатыр нэһилиэгин дьонун-сэргэтин ааттарыттан бүгүҥҥү Улуу Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Кытаанах Бахсы нэһилиэктэриттэн уоттаах сэриигэ 162 биһиги биир дойдулаахтарбыт аттаммыттара. Олортон сэрии хонуутугар өлөн хаалбыттара 72 биһиги чулуу дьоннорбут. 1942 сыллаахха күүс өттүнэн көһөрүллүүгэ Чурапчы улууһуттан аан маҥнайгынан атырдьах ыйын 28 күннэригэр 1942 сыллаахха 582 киһи күүс өттүнэн көһөрүллүүгэ барбыта. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Кытаанах нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, муниципальнай тэриллиитэ маннык үлэлэри-хамнастары ыыта сылдьабыт. Ол курдук, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин линиятын иһинэн оонньоммут граҥҥа Танда Бахсы нэһилиэгэр 1949 сыллаахха тутуллубут түөрт этээстээх пааматынньыгы реставрациялыырга былааннаахпыт. Екатерина Прокопьевна Искрябина таҥан оҥорбут «Алаас буойун уолаттара» диэн кинигэ Кыайыы 75 сылынан күн сирин көрдө. Бүтүн Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн бүрүүкээн турбут ыар кэмнэри билиҥҥи ыччат кинигэттэн, киинэттэн, бэтэрээннэрбит ахтыыларыттан истэр, билэр. Билиҥҥи ыччат бу эйэлээх кэмҥэ олорорун уһансыбыт биһиги биир дойдулаахтарбыт, эрии бэтэрээннэрэ, немецкэй фашистскай харабылдьыттары кытта от сэриигэ киирсибит биһиги бэтэрээннэрбитин бүгүн ахтар, саныыр эбээһинэспит. Биһиги сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит сэрии хонуутугар охтубут буойуттарбытыгар, тыыл ветераннарыгар, сэрии сылларын оҕолоругар. Кинилэр сырдык ааттара үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн хаһан да умнуллуо суоҕа. Туругурдун Улуу Кыайыы 75 сыла! Туругурдун эйэ! Ура! Күндү улууспут, Чурапчыбыт дьонун-сэргэтин, тыыл ветераннарын, көһөрүллүү кыттыылаахтарын, сэрии сылларын оҕолорун, ыччаттары бука барыгытын биһиги Мугудай нэһилиэгин туруу үлэһит дьонун сэргэтин аатыттан, ыччаттарын аатыттан бу юбилейдаах Кыайыы сылынан итиитик-истиник эҕэрдэлиибит. Хаһан даҕаны ханна да буолбатах аан дойду үрдүнэн саамай алдьатыылаах, саамай кырыктаах сэриигэ биһи Мугудайбытыттан 132 киһи барбыт буоллаҕына, аҥардара 63 киһибит сөрүй толоонугар хаалбыттара. 11 буойун орденынан наҕараадаламмыттара. Онтон 69 ветераммыт төннөн кэлэннэр оччолорго саҥа бөһүөлэк буолан эрэр Марылаайы бөһүөлэгэр оскуола, балыыһа, кулууп тутуутун курдук тутуулары саҕалааннар бу түөрт холбоспут холкуоһу күүрээннээхтик өрө туруулаах үлэлэргэ ылсан үлэлээн киирэн барбыттара. Ону салҕаан Мугудай ыччаттара үүнэллэр, сайдаллар, бэйэлэрин олохторун дьоһуннаахтык оҥостоллор. Биһиги оскуолабыт аатын сүгэр космофизик учуонайбыт, сэрии ветерана, Ленинскэй премия лауреата Дмитрий Данилович Красильников 100 сыллаах юбилейнай датата бэлиэтэнэр. Манна республика, улуус Уонна нэһилиэк таһымыгар комиссиялар тэриллэн үлэлээн үлэлэрин саҕалаабыттара. Манна Дмитрий Даниловска аналлаах элбэх тэрээһиннэр, мероприятиялар буолуталаатылар уонна буола тураллар. Оскуолабытыгар Дмитрий Данилович Красильников аатын ааттатар сквер тутуллуоҕа уонна сэриигэ барбыт ветераннарбытыгар кинилэри атаарбыт алаастарга баар памятниктары, өйдөбүл бэлиэ сирдэрбитин ремоннуохпут, саҥардыллыахтара. Биһи көлүөнэ дьон ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн өйдөбүлү ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар дириҥник ылыннарыылаахтык ыҥырыахпытын наада дии саныыбын. Чурапчыбыт улууһун дьонун-сэргэтин бука барыгытын бу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлээн туран, эйэлээх олоҕу, доруобуйаны, ханнык да дьаҥ-дьаһах этэҥҥэ ааһарыгар баҕарабын. Өссө төгүл кыайыынан! Бүгүн ыам ыйын тоҕус күнэ. Бүгүн Улуу Кыайыы күнэ. 75 сыл эйэлээх халлааҥҥа үөрэ-көтө олорбут өрөгөй күммүт. Улуу Кыайын уһансыбыт ньургун дьоммутун ахтар, саныыр ытык күммүт. Улуу Кыайыы 75 сылынан Чурапчы улууһун олохтоохторун Күндү Одьулуунум нэһилиэгин дьонун-сэргэтин, муниципальнай тэриллии Одьулуун нэһилиэгин дьаһалтатын, бары депутаттарын уонна бэйэм ааппыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Ийэ дойдуларын көмүскүү бары фроннарга Одьулуун нэһилиэгиттэн барыта 180 киһи кыттыбыта. Сэрии кутаа уотун ааһан Берлин куоракка тиийэ сэриилэспиттэрэ. Дьоппуон милитаристарын үлтүрүтүүгэ кыттыбыттара. 75 киһи сэрии хонуутугар геройдуу охтубуттара. Үлэ фронугар барыта 22 киһи кыттыбыта. Сэрии кэнниттэн 110 киһи дойдуларыгар төннөн кэлэн колхоз, совхоз үлэтэ үлэтигэр өр сылларга эҥкилэ суох үлэлээбиттэрэ. Алдьархай соҕотох кэлэн ааҥнаабатаҕа. 1942 сыллаахха сут-кураан буолан Орджоникидзе холкуостан 234, Төҥүргэстээх холкуостан 90 киһи, барыта 324 киһи Одьулуунтан көһөрүүгэ барбыттара. Кыайыы күнэ бүгүн биһигини ситимниир герой фронтовик көлүөнэлэри уонна сэриигэ кыайыыны уһансыбыт тыыл бэтэрээннэрин кытта. Кинилэр эйэни, көҥүлү турууласпыттара, кинилэр ааттарын дорҕоонноохтук ахтар, сүгүрүйэр биһиги ытык иэспит. Кыайыы 75 сылынан биһи нэһилиэкпитигэр сэриигэ кыттыбыт буойуттарга олорбут дьиэлэригэр анаан мемориальнай дуоскалары туруоруу, нэһилиэкпит памятниктарын саҥардыыга үлэ-хамнас ыытылла турар. Улуу Кыайыыны уһансыбыт Кыайыы 75 сылыгар үбүлүөйдээх буойуттарбытыгар республиканскай, улуус уонна нэһилиэк таһымнаах үлэлэр былааннаахтык ыытыллаллар. Быйылгы сылга 100 сылларын бэлиэтииллэр, сылларын бэлиэтэниллэр Ефимов Гаврил Дмитриевич арата Германияны кыайыы иһин Кыһыл Сулус Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх орденнар кавалердара, Советскай партийнай үлэлэргэ үлэлээбит, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Чурапчы улууһун бочуоттаах гражданина, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна 100 сылын туолар. Ону таһынан Ефремов Петр Дмитриевич, кадровай офицер, полковник, хорсунун иһин, бойобуой үтүөлэрин иһин, Германияны кыайыы иһин сэбиниллээх күүстэргэ эҥкилэ суох сулууспатын иһин бастакы уонна иккис степеньдэ онтон да элбэх мэтээллэрдээх СССР гражданскай оборонатын уонна РСФСР үөрэҕин туйгуна. Ону таһынан Михайлов Петр Алексеевич Японияны кыайыы иһин, Германияны кыайыы иһин уонна Аҕа дойду сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин мэтээллэрдээх Никифоров Гаврил Данилович Хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа, Аҕа дойду сэриитин килбиэннээх үлэтин иһин мэтээллээх Романов Семен Степанович Аҕа дойду сэриитин килбиэннээх үлэтин иһин мэтээллээх суут следственнай орган ветерана, ону таһынан 110 сылларын бэлиэтиибит Седальше Иван Васильевич Германияны кыайыы иһин. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии килбиэннээх үлэтин иһин мэтээллэрдээх үлэ бэтэрээнин Федотов Василий Григорьевич хоту көһөрүллүү кыттыылааҕын, Японияны кыайыы иһин Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин мэтээллэрдээх Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденнаах күндү мааны дьоннорбутун. Бүгүн эйэлээх олоххо кинилэр олохторун салгыыллар, кинилэр оҕолоро уонна сиэттэрэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Биһиги эһигинэн киэн туттабыт, махтанабыт уонна эһиэхэ сүгүрүйэбит сырдык ааккытыгар. Бары бар дьоммутугар эйэлээх олоххо үөрэ-көтө олоруоҕуҥ, бары доруобай, дьоллоох, саргылаах буолуоҕун. Убастабыллаах Чурапчы улууһун бэтэрээннэрэ, сэрии кэмин оҕолоро, улууспут дьоно-сэргэтэ, Соловьев нэһилиэгин дьаһалтатын, депутаттар сэбиэттэрин, ытык кырдьаҕастарын, дьонун-сэргэтин аатыттан Улуу Кыайыы 75 сылынан Кыайыы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Бу кыракый толоонтон Соловьев нэһилиэгин дьоно 97 ыччаттарын Аҕа дойду Улуу сэриитигэр уонна үлэ фронугар атаарбыттара. Бастакы ыҥырыыга Автономия уон сыла холкуос председателэ Макар Тарасович Собакин барбыта. Саха национальнай байыаннай оскуоланы бүтэрбит уолаттарбыт взвод командира, Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх Кыһыл Знамя бойобуой орденнардаах Савелий Дмитриевич Сергеев, взвод командира политрук Захар Иванович Федоров, пулеметнай взвод командира лейтенант Петр Семенович Соловьев хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Түөрт уолаттарбыт сэрии толоонугар толоонуттан эргиллибэтэхтэрэ, үйэ-саас тухары көмүс уҥуохтара атын дойду буоругар хаалбыта. Аҕа дойду Улуу сэриитин толоонуттан эргиллэн кэлбит буойуттарбыт нэһилиэк туһа диэн күүстээх үлэҕэ туруммуттара. Сэрииттэн бойобуой уордьаннардаах кэлбит дьоннорбут байыаннай хирург майор Дмитрий Титович Брыскаев, танка экипажын командира лейтенант Василий Пахомович Попов, Москва оборонатын кыттыылаахтара Дмитрий Хеминович Соловьев, Николай Николаевич Хомподоев, Сталинград оборонатын кыттыылааҕа Николай Антонович Сергеев, хорсунун иһин мэтээллээх кэлбит Константин Лукич Федоров, Көскөйө Көстөкүүн, Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит Дмитрий Лаһарович Сергеев, икки сэрии кыттылааҕа Андриан Тимофеевич Соловьев, республика бастыҥ булчута Касьян Афанасьевич Быганов, Ленинград блокадатын кыттыылааҕа Пелагея Дмитриевна Борисова онтон да атыттар эйэлээх олоҕу уһансыбыттара. Соловьев нэһилиэгэр сэрии кэмигэр төһө даҕаны оҕо-дьахтар, оҕонньор эмээхсин хааллар, байыаннайдыы үлэлээн кыайыы туһа диэн түүннэри-күнүстэри бэйэлэрин харыстаммакка үлэ балаанын толорон кэлбиттэрэ. 39 сылтан сут-кураан буолбута, суту-курааны кытта аас-туор олох сатыылаабыта. Ордук төрдөн биир төрдөн үс сыллар ыарахан этилэр, бу сылларга хоргуйуттан, аччыктаан, аас-туор олохтон ыалдьан элбэх киһи суорума суолламмыта. Ыксааннар холкуостаахтар үс сыл устата Амманы халааннатаарылар төрдөн биир, төрдөн икки, төрдөн үс сылларга Амманы быһыттаабыттара. Төрдөн биир сыллаахха сааскы муус кэлэн быһыты илдьэ баран хаалбыта, төрдөн икки сыллаахха кыра уу тахсан хочону нүөлсүппүтэ. Күтүлээх ардахтар төрдөн түөрт сыллаахха түһэннэр төрдөн түөрт сыл өҥ дьыл буолбута. Бу сыл ыччат бурдук звенота звеневод Иннокентий Гаврильевич Собакин Гектартан 27 центнер бурдугу хомуйан Союзка бастаабыттара. Барыта 480 тыһыынча түүтэх кылааттаммыта уонна молотилканан астаммыта. Иннокентий Гаврильевич Собакин, Канон Ефремович Семенов, Гаврил Лазаревич Батарин, Ирина Никоновна Брызгаева Союз тыатын хаһайыстыбатын туйгуннара буолбуттара. Сылгы звенота звеневод Дмитрий Неофитович Петров 1945 сыллаахха 152 биэттэн 142 кулуну тыыннаахтыы ыланнар улахан ситиһиилэммиттэрэ. Кыра оҕолор улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээбиттэрэ Филипп Кронников, Антон Сергеев, Николай Собакин күүрээннээх үлэлэрин иһин Сталин мэтээлинэн наҕараадаламмыттара. Төһө даҕаны аас-туор олох, түүннэри-күннэри үлэ буолбутун иһин, Соловьев нэһилиэгин үлэһит дьоно Ынах, сылгы төбөтүн ахсаанын аччаппатахтара. 1941 сыллаахха тэҥнээтэххэ, сэрии бүтүүтүгэр ынах сүөһү ахсаанын 45 түбэнэн, төбөнөн, сылгы ахсаанын 50 төбөнөн элбэтиннэрбиттэрэ. Бу Улуу Кыайыы 75 үбүлүөйдээх сылыгар Кыайыыны уһансыбыт аҕа көлүөнэ сырдык аатыгар Соловьев нэһилиэгин историятын музейын аныгы технологиянан саҥардыллан оҥоһулунна. Сэрии тыыл ветераннэрин, сэрии кэмин оҕолорун ааттара үйэтитилиннэ, кэлэр кэнчээри ыччакка сэрии ыар кэмин кэпсииргэ усулуобуйа олохтонно. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Үйэлэр тухары Улуу Кыайыыны аҕалбыт Кыһыл Армияҕа сэрии тыыл бэтэрээннэригэр албанаат, эйэлээх халлаан анныгар ийэ сир дьоно дьоллоохтук олоруоҕун. Ытыктабыллаах ытык-мааны кырдьаҕастар, күндү Ылан нэһилиэгин олохтоохторо, үүнэр-сайдар эдэр ыччаппыт. Эһигини барыгытын Ылан нэһилиэгэ муниципальнай дьаһалтатын аатыттан, тус бэйэм уонна дьиэ кэргэним аатыттан Улуу Кыайыы 75 сылынан үс сүрэхпиттэн долгуйан туран итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Бу аан дойду историятыгар улахан хара бээтинэ буолан ааспыт история биһиги нэһилиэкпитин эмиэ тумнубатаҕа. Ол курдук Аччаҕар уонна Ылан нэһилиэгиттэн 204 буойун сэриини сэриигэ кыттан кыайыыны уһансыбыттара. Мантан биһиэхэ 12 буойуммут Улуу Кыайыы орденнаах орденынан наҕараадаламмыттара. Сэрии сылларын кэмигэр сут-кураан дьылларга биһиги нэһилиэкпит олохтоохторо хоту дойдуга күүс өттүнэн көһөрүллэн бу кыайыыга эмиэ үлэ фронугар сүҥкэн кылааттарын киллэрсибиттэрэ. Дойду үрдүнэн буолбут ыарахан эпидемическэй ситуация буолбутун бары өйдүүбүт уонна бары бэйэбитин харысына тустаахпыт. Хомойуох иһин күн бүгүн ыытыллар дьаһаллар барыта тохтолуннулар. Ол эрэн биһиги нэһилиэкпит бэйэтигэр ылбыт былаанын толору сыл устата ыытыаҕа диэн бүгүн эһиэхэ эрэнэрэбит. Өссө төгүл эһиэхэ баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, чөл олоҕу, ыраас халлааны, эйэлээх олоҕу. Биһиги күн бүгүн эйэлээх халлаан анныгар олорбутунан ытык-мааны кырдьаҕастарбытыгар, кыайыыны уһансыбыт буойуттарбытыгар төгүрүйүөх тустаахпыт. Кинилэр албан ааттарын үйэтитэргэ үлэни-хамнаһы ыытыахтаахпыт. Барыгытынан киэн туттабыт, сүгүрүйэбит, умнубаппыт, киэн туттабыт. Ытыктабыллаах сэрии, тыыл, көһөрүллүү үлэ бэтэрээннэрэ, сэрии кэмин оҕолоро, Хайахсыт нэһилиэгэ муниципальнай тэрилтии дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан Кыайыы 75 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги Хайахсыппыт сирин бу ынырыктаах суостаах сэрии эмиэ тумнубатаҕа. Ону кытта хоту көһөрүллүү бииргэ сэргэстэспитэ. Сэрии иннинэ биһиги Хайахсыппыт 1100 киһилээх этэ. Сэриигэ 46 киһи, көһөрүүгэ 130 киһи суорума суолламмыттара. Ону таһынан үгүс дьон көспүт сирдэригэр олохсуйарга күһэллибиттэрэ. Хас биирдии ыал сэрии, көһөрүллүү ыар тыынын этинэн-хаанынан, өйүнэн-санаатынан, дууһатынан билэн ааспыта. Сэрии, көһөрүү хас эбит уонунан сылларга хаалларбыт оспот бааһа күн бүгүҥҥэ дылы нэһилиэк олохтоохторун харааһыннарар. Үгүстэр аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин сүтэрбит сутурҕаннара буолар. Билигин Хайахсыт нэһилиэгин иннигэр турар сорукпутунан буолар. Кэлэр күнүлэргэ анаан Хайахсыты ааттаппыт, суон сураҕырдыбыт, сэрии, көһөрүллүү, үтүө үлэһит дьоммутун үйэтитэр Алаһа сынньалаҥ дьиэтин иннигэр Албан аат болуоссата диэн сынньалаҥ скверин сыллата саҥардан, тупсаран иһиэхпит. Кыайыы күнэ. Бу биһиги норуоттарбытыгар дьиҥ-чахчы барыларыгар чугас, истиҥ бырааһынньыкпыт буолар. Кыайыы күнэ. Бу курус сыдьаайдаах да буоллар, өрүү үөрүүлээх бырааһынньык буолар. Кыайыы күнэ. Бу норуоппут историятынан киэн туттуу уонна кэрэ кэскилгэ эрэнии бырааһынньыга буолар. Улуу Кыайыы 75 сылынан уруй-айхал, уруй-тускул буоллун! Бүгүн Кыайыы күнэ. Дьон-норуот туһугар уот буурҕа аннынан хаампыт, суостаах сэрии кэмигэр суту-курааны туораабыт, оҕо саастарын билбэккэ үлэ бөҕөтүн үлэлээбит хорсуннар, хоодуоттар күннэрэ. Убаастабыллаах Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгин сэрии, үлэ, тыыл, көһөрүллүү ветераннарын, Хатылы нэһилиэгин дьаһалтатын депутаттарын сэбиэтин уонна тус бэйэм ааппыттан өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибин! Сэрии диэн суостаах тыл аан дойдуга элбэх өлүүнү-сүтүүнү, суту-курааны, хоргуйууну аҕалбыта. Биһиги нэһилиэкпиттэн сэрии сылларыгар 136 дьон киэнэ мааныта, эдэрэ, үтүөтэ сэрии толоонугар ыҥырыллыбыта. 22 киһи үлэ пуруонугар сылдьыбыта, 296 киһи хоту көһөрүллүүгэ ыытыллан эрэйи-муҥу көрбүттэрэ. Сэрии толоонугар ыҥырыллыбыт 136 киһиттэн 67 буойуннарбыт көмүс уҥуохтара сэрии толоонугар хаалбыта. Онтон 69-тара быыллаах синиэллэрин устан, кымыстаах чороону көтөҕөн, иэримэ дьиэлэригэр киирэн дьонноро көрсөр үөрүүнү билбиттэрэ. Кинилэр ол кэнниттэн дойдуларыгар төннөн баран, холкуос уонна совхоз үлэтигэр күүстэрэ кыайарынан үлэлээбиттэрэ, Хатылы нэһилиэгин сайдыытыгар сэмэй кылааттарын киллэрбиттэрэ. Хатылы нэһилиэгин дьаһалтата, Хатылы нэһилиэгин олохтоохторо Ытык дьоннорбутун, сэрии, үлэ, тыыл, көһөрүллүү ветераннарын үйэтитиигэ былааннаах үлэни ыытабыт. Ол курдук бүгүҥҥү юбилейы көрсө «Ол суостаах сылларга хатыллар» диэн кинигэни суруйан күн сирин көрдөрдүбүт. Маны таһынан Харбалабыт күөлүн үрдүгэр турар Кыайыы скверин саҥардыыга үгүс үлэлэр ыытылыннылар. Инникитин даҕаны ытык-мааны дьоннорбутун үйэтитиигэ эдэр ыччаттарбыт холобур оҥостууларыгар былааннаах үлэлэр бара туруохтара. Аҕа дойду ыҥырыытынан аҕам сэриигэ барбыта. Дьоруой да буолбатар, дьоһун кылаатын киллэрбитэ. Курскай тоҕой, Сталинград оборуонатын кырыктаах сэриитигэр Фашист бииһинин төһүнньэн кыайыы дьолун билбитэ. Суту-курааны, ыар олоҕу билбит буоланнар, үлэни өрө тутарга, олоҕу таптыырга үөрэппиттэрэ биһигини. Кыайыы күнүн үүнүүтэ саныыбын күндү дьоннорбун, сүгүрүйэбин көмүс уҥуохтарыгар махтанабын маннык олохпор. Бүгүн Кыайыы күнэ. Дьон-норуот туһугар уот буурҕа аннынан хаампыт, суостаах сэрии кэмигэр суту-курааны туораабыт, оҕо саастарын билбэккэ үлэ бөҕөтүн үлэлээбит хорсуннар, хоодуоттар күннэрэ. Убаастабыллаах Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгин сэрии, үлэ, тыыл, көһөрүллүү ветераннарын, Хатылы нэһилиэгин дьаһалтатын депутаттарын сэбиэтин уонна тус бэйэм ааппыттан өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибин! Сэрии диэн суостаах тыл аан дойдуга элбэх өлүүнү-сүтүүнү, суту-курааны, хоргуйууну аҕалбыта. Биһиги нэһилиэкпиттэн сэрии сылларыгар 136 дьон киэнэ мааныта, эдэрэ, үтүөтэ сэрии толоонугар ыҥырыллыбыта. 22 киһи үлэ пуруонугар сылдьыбыта, 296 киһи хоту көһөрүллүүгэ ыытыллан эрэйи-муҥу көрбүттэрэ. Сэрии толоонугар ыҥырыллыбыт 136 киһиттэн 67 буойуннарбыт көмүс уҥуохтара сэрии толоонугар хаалбыта. Онтон 69-тара быыллаах синиэллэрин устан, кымыстаах чороону көтөҕөн, иэримэ дьиэлэригэр киирэн дьонноро көрсөр үөрүүнү билбиттэрэ. Кинилэр ол кэнниттэн дойдуларыгар төннөн баран, холкуос уонна совхоз үлэтигэр күүстэрэ кыайарынан үлэлээбиттэрэ, Хатылы нэһилиэгин сайдыытыгар сэмэй кылааттарын киллэрбиттэрэ. Хатылы нэһилиэгин дьаһалтата, Хатылы нэһилиэгин олохтоохторо ытык дьоннорбутун сэрии, үлэ, тыыл, көһөрүллүү ветераннарын үйэтитиигэ былааннаах үлэни ыытабыт. Ол курдук бүгүҥҥү юбилейы көрсө Ол суостаах сылларга хатыллар диэн кинигэни суруйан күн сирин көрдөрдүбүт. Маны таһынан Харбалабыт күөлүн үрдүгэр турар Кыайыы скверин саҥардыыга үгүс үлэлэр ыытылыннылар. Инникитин даҕаны ытык-мааны дьоннорбутун үйэтитиигэ эдэр ыччаттарга холобур оҥостууларыгар былааннаах үлэлэр бара туруохтара. Аҕа дойду ыҥырыытынан аҕам сэриигэ барбыта, дьоруой да буолбатар, дьоһун кылаатын киллэрбитэ. Убаастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторун, ытык-мааны ветераннарбытын, хоту көһөрүллүү кыттыылаахтарын, сэрии кэмин оҕолорун уонна нэһилиэгим дьонун-сэргэтин барытын өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыам ыйын тоҕус күнэ барыбытыгар сүрэхпитигэр-быарбытыгар иҥэн сылдьар ытык күн. Хоптоҕоттон барыта 73 киһи барбытыттан Аҥаарын кэриҥэ киһи сэрии толоонуттан эргиллибэтэҕэ. Мэлдьэхситтэн 149 киһи ыҥырыллыбытыттан 78 киһи тыыннаах ордон дойдуларыгар эргиллибиттэрэ. Биһиги киэн туттуохтаахпыт нэһилиэкпит 18 чулуу уолаттара сэрии кэмигэр араас омуктары хамаандалаан офицер үрдүк аатын чиэстээхтик сүгэ сылдьыбыттарын. Дойдуларыгар хаалбыт дьахтар, кырдьаҕас, оҕо аймах сут, кураан ыар сылларыгар бары күүстэрин-кыахтарын ууран түүннэри-күннэри эҥкилэ суох үлэлээн кыайыыны уһансыбыттарын, бүгүҥҥү сырдык олохпут туһугар көмүс көлөһүннэрин тохпуттарын. Чурапчыны колхозтарын күүс өттүнэн хоту көһөрүү Хоптоҕо нэһилиэгин тумнубатаҕа. Кыһыл Сис, Ленин уонна Андреев аатынан колхозтартан барыта 397 киһи хоту көһөрүллүбүттэрэ. Ол дойдуга тиийэн эрэйи-кыһалҕаны көрсөн, үгүстэрэ онно сырдык тыыннара быстыбыта. Күннэр-дьыллар айаас аттыы түргэнник элэҥнээн ааһаллар. Ону кытта урукку историябыт ууну сууйбуттуу түргэнник уларыйар, ол эрэн биирэ чуолкай, Улуу Кыайыы үйэ-саас тухары умнуллуо суоҕа. Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии историята дьон-норуот өйдөбүлүгэр олох биир кутурҕаннаах, умнуллубат кэрдиис кэмэ буолан ахтылла туруоҕа. Биһи нэһилиэкпитигэр Кыайыы сылыгар анаан кинилэр кыайыыны уһансыбыттара диэн тыыл ветераннарыгар анаммыт 270 тахса киһи аата киирбит кинигэ быйыл күн сирин көрүөҕэ. Уонна сэрии үлэ фронугар кыттыылаахтарыгар олорбут дьиэлэригэр Димон материалтан табличкалар ыйаныахтара, памятниктар ыраастаныахтара, сөргөхсүйүөхтэрэ, биллиилээх дьоммутугар аналлаах тэрээһиннэр былааннаахтык ыытыллыахтара. Убаастабыллаах тыыл ветераннара, хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара, сэрии кэмин оҕолоро. Күн бүгүн даҕаны инники күөҥҥэ сылдьаргытыттан билиҥҥи көлүөнэ дьон киэн туттабыт, эһиги үтүө холобургут кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар салҕанан бара туруо диэн эрэнэбит уонна эһиэхэ дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Эһиэхэ баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, нус-хас олоҕу. Күндү биир дойдулаахтарым, үлэ уонна сөдүгүл үлэ сайдыыны аҕаларын дьыаланан дакаастыаҕын. Бу буолуо этэ биһиги кырдьаҕас көлүөнэ дьон кэриэстэрин толорон, кинилэр дьыалаларын салҕыы өрө тутарбыт. Бары бииргэ түмсүүлээхтик сомоҕолоһон, биир санаанан салайтаран саргылаах, чөл бөҕө туруктаныаҕын. Убаастабыллаах сэрии, үлэ ветераннара, көһөрүллүү кыттыылаахтара, сэрии сылынааҕы оҕолор уонна локальнай сэрии кыттыылаахтара. Эһигини барыгытын бу Улуу Кыайыы 75 сылынан Чакыр нэһилиэгин дьаһалтатын, депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Кырдьык даҕаны ыам ыйын тохсус күнүгэр сыллата биһиги бу Улуу Кыайыыбытын бэлиэтиибит. Үйэтитэбит уонна эдэр көлүөнэҕэ үөрэтэбит. Кыратык Чакыр нэһилиэгин нэһилиэгиттэн сырдатар буллахха, биһиги нэһилиэкпититтэн 98 киһи эриигэ барбыттара. Сылларынан араарар буллахха, 1941 сыллаахха 33 киһи барбыта, 1942 сыллаахха 34, 1943 сыллаахха 21 киһи, 1944 сыллаахха 10 киһибит барбыттара. Хомойуох иһин, бары дойдуларыгар төннүбэтэхтэрэ. 39 киһибит сэрии хонуутугар хаалбыттара. Кырдьык даҕаны бу историяны үөрэттэххэ даҕаны биһиэхэ бу сыллата бары ааттаан-суоллаан бэлиэтиир улахан бырааһынньыкпытын билэн истэх аайы үрдээх ыарахана, үрдээх улахан сүтэрии буолбутун дьэ билэн иһэбит. Оннуттан барыгытыгар этиэм этэ маннык хаһан да хатыламматын, хаһан да сэрии буолбатын, баҕарыам этэ барыгытыгар доруобуйаны, бары иллээх олохтоох буолуоххайын уонна бары дьоллоох буолуоххайын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин.